El día de hoy vamos a comenzar yendo a recoger un teléfono para cambio de pantalla. Aquí venimos llegando a recoger el equipo y nada más vamos a esperar al cliente. Ya recogimos el equipo y ahora vamos a proceder a llevarlo a reparar. El cliente nos había contactado para hacer un cambio de pantalla, pero al llegar y notar que la imagen estaba en buen estado, le ofrecimos la opción de cambiar solo el glass, una opción más económica que conserva la pantalla original. Aquí ya quedó el teléfono listo con su pantalla original sin ningún mensaje y vamos camino a entregarlo. Listo, ya entregamos el equipo y si tú también tienes algún problema con tu celular, contáctanos y cotiza sin ningún compromiso.